Christmas po kay Kalingap Jomar. Yan, shout out lang. Merry Jomar. Christmas. Merry Merry Christmas, Christmas po. Kuya Saan po? Jomar. Merry Christmas po. Saan po ikaw ay, nasaan po ika? Merry Christmas. Tita Marla 18. Salamat po, Tita Marla 18. Merry Christmas. Naandun si Jomar kala Kuya Brooks, nag-game sila, sumali si Papa Jom sa games. Opo, nag-chat po siya po. Na kila Kuya Dan po sila. Kila Lolo Brooks po sila nagsi-celebrate ng Christmas. Yan. Jomar kanina. Nabunot na pabang. Tapos nilagay yung mangga. Kasi po, nagpabili po ako ng mangga kanina. Tapos cake. Kaso po, kasi po magawa po ako ng Graham. Tapos ano po, hindi na po pinabayaran ni Kalingap Jomar kasi po, ano daw po, pa-Christmas niya na daw po. Yan, thank you po.